Zion jang hi aphatchomna ho hi iti kahol ham ti teng le, Zion jang kakah ma internet na kahol ahin. Min kakah ho, kavetna le min internet na tua kasei ding ho hi internet na mi jousen leiset pumpi na sei ahin na. Gam 30, 40 in hoitah a man ahin. Eihon jong iman ahi jeh uva chu eiho dia poimo nita kan ladoh hin tin. Ahile, Zion jang hi ipi a pha ham ti aphatna khat chu thin a dinga pha, la spleen kiti, la a dinga pha, apom ho, na thin le la pom ho dinga pha. Aban teng le khutna dinga pha in, aban teng le kengvun pat ahilou le pohkeh or ana ho dinga pha in, aban teng opnatna, asthma ahilou le thisan ha che ji, ahile thisan che khel ji a opnat ho dinga pha in, junlhum diabetes ho le pile case nei ho dinga jong pha in, aban teng le TB natna nei ho dinga pha in, oinatna nei ho dinga pha in, aphatna dehset chu ipi ham ti teng le, thalhasam, anemic, anemia, numei nao nei jou dinga thalhasam, ahilou le thisan hatlou ho dingin apha ahi. Ahile hiche hi ipi ti man ding ham. Tua natna ho sese chu ipi ti man ding ham ti teng le, amasapen a chu aga hi hona neh ding jeng na. Aga hi hona neh jeng a le ipi a pha ham ti teng le, thin le la, chule khut. Thin le la pom le khutna dingin apha in. Aban le, ajung kilai, ajung laidoh ding athah khu na. Ajung laidoh ding athah khu suhpan ding, ikeng apohkeh ahilou le, ikeng ana lai ho a chu tom ding. Tom ding na suhpan pan a tom ding. Akeng ana lai le apat ho dunga chu itom le ajung khu apha ahi. Aban teng le, ajung khu ihona, champra tui toh ihel a idon a le, hiche khu malaria, khosih a dinga pha. Ahivang hiche ka recommend, kaha recommend pon jeh chu, hiche bol in lang kithing sut sut in lang tou den le chun, naboi thei ahin na. Hia chu hospital a nache ding. Iham khat tia condition khat na, nache jou ta hia le, hiche hi namanchah thei ahi e. Ahile iron vat jeh a, iron vat jeh a hi anemic kiti chu athi lhasam thei ahin na. Mi khat chu anemic, hung dang thei, hung chao thei ahin. Ahile hiche hi ipi ti bol ding ham ti teng le, abol ding dan chu, hiche champra tui toh khun, amani hi hal a, hiche me tha ding. Ajeh champra tui khu vitamin C tam ahin. Hiche khu akithopi teng le, hiche Zion jang jong hi hat ahi na. Hiche hi Africa gam dunga khu min, numei hon, nupi hon, nao anei jou teng le aga che jiu va. Hiche akilo jiu a hon a, atui ho don jiu a neh jiu chu. Ahile, ijat sei bang uva chu BP sang ho dinga pha ahin, aban teng le TB ho, opnatna, pile case nei ho dinga pha. Iti bol ding ham ti teng le, aga khu lo dingin, aga khu hon dingin, hichu don jing ding na, hita chu don jing ding. Ahile hiche aieng toh kiman khom a le, akilhon a kilhon ahi. Ahat na hat, ahat san aieng in jong. Ahile, maha inu ding phat le khun, maha ho ang nu thei ahi. O, hiche maha ana lai ti nu ding ham tin, aga khu pho got dingin, aga go khu powder a bol dingin, maha thah ho a chu nu ding ahi. Thisan pot ti ho na maha thah ho a chu. Ahile, abana lai het diu khat chu ipi ham ti teng le. Oi sunga hut um ho, ahilou le, hut jat jat um ho, Zion jang neh jing a le, hut ho chu mang thei ahi e. Zion jang hin tahsa ding, tahsa sepai galsat ho dingin aphat. Aban teng le, hanatna dinga hiti man ding ham ti teng le, ajung khu goibung ding, hana ho in na. Ajung khu goibung dingin, hiche khu abong pa chu lah ding, ihana chu koilut ding, ana lai lah chu na be ding. Ahile hiche het ding khat chu ipi ham ti teng le, khat khat lou hin Zion jang naneh teng uva le, nasung ho nan tin, nakhol kha mai thei u ahin. Hiche, akiha neh uva le overdose, side effect aum in na. Hiche lung vai thei, i oi hung nadoh thei. Hia chu ha neh val bol lou Zion jang hi. Ineh tah a jong le, aga dong lang ho sang ho, apilhing ho khu ineh a le, hiche khu agu ahat moi na tahsa dingin. Hia chu alhangpi a chu side effect chu mi jouse chunga um lou hin, khat khat loi chunga chu um. Aum ho chun, hitia chu chingthei tah a naneh diu ahi.